Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Афымцамч, Аҟәатәи жәларбжьаратәи ҳаиртә баӷәаза, аинвестициақәа. Лымкаала абарҭ азҵаарақәа ирызкын Аԥсны Ахада имҩаԥигаз аусутә еилацәажәара. Мықә ақыҭа аԥасатәи ачаитә совнхара иалсуа амҩа акаҭран ақәҵаразы аусурақәа мҩаԥысуеит. Маҷ-маҷ ублаҿ иааиуеит Аԥсны аҳҭнықалақь аҽшаԥсахуа, ирацәахеит хкы-хкыла аҵиаақәа. Арра спорт хәмарра аиааираҿы актәи аҭыԥ аанызкылаз Аҟәа еизго акоманда алахәылацәа аҳҭнықалақь ахадараҿы ирыдыркылеит. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа аусутә еилацәажәара мҩаԥигеит афымцамчи аинвестициатә программеи рызҵаарақәа ирызкны. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озган Урыстәыла аекономика аминистрраҿы имҩаԥысыз аиԥыларақәа ртәы изеиҭалҳәеит. Кристина Озган Урыстәыла аекономика аминистрраҿы Аԥсны фымцамчла аиқәыршәаразы имҩаԥылгаз аиҿцәажәарақәа рзы адырраҭара ҟалҵеит. Уи лажәақәа рыла, Урыстәыла алашара ҳаҭара иақәшаҳаҭхеит. У нас было предложение, наша просьба абхазской стороны была сформулирована по двум периодам. Это период ноябрь-декабрь и период январь-март. Значит, на данный момент, когда мы обсуждали этот вопрос в Москве, речь шла пока о решении вопроса до конца текущего года и, соответственно, соответствующее поручение на начало года. А вот поручение вчера вечером было подписано, сегодня мы будем детали знать именно по первому кварталу. Что касается работы, которые не выполнены на линии Ачи-2, готовность приступить к этим работам после начала перетока есть? Значит, мы с исполняющим обязанности генерального директора «Черноморэнерго» этот вопрос обсуждали. Они сегодня к концу дня должны представить план мероприятий и график проведения работ, связаться с российским подрядчиком, чтобы группа уже непосредственно выехала сюда и приступили к работам. Как только будет сформирован план мероприятий, мы вам, соответственно, его представим. Я думаю, до конца дня. Кроме того, я запросила информацию по техническим решениям и предписаниям специалистов по устранению тех, значит, проблем, которые были выявлены по результатам первого этапа работ. Соответственно, сегодня к концу дня должны быть представлены все эти материалы. Значит, нужно будет разбираться в деталях и вам, и вам. В случае, если один человек по каким-то причинам выбыл, другой должен его заменить на все 100%. Каждый день ситуацию мониторить, знать всё в деталях. Значит, по первому вопросу картина понятна. Мы сегодня к концу дня или завтра получим материалы, в которых чётко будет прописано, на каких условиях и какой объём перетока будет обеспечен. Я правильно вас понял? И завтра у нас уже будет план, график работ по восстановлению и доведению до конца линии Ачи-2. Аҳәынҭқарра Ахада имҩаԥигаз аилацәажәараҿы ишьҭыхын Владислав Арӡынба ихьыӡ зху Аҟәатәи жәларбжьаратәи аҳаиртә баӷәаза аиҭашьақәыргылареи ареконструкциа азуреи ирыҵаркуа азҵаатәқәа. Араҟа Кристина Озган излазгәалҭаз ала, аинвесторцәеи аԥсуа гани рыбжьара обиект ахатәреи етап-етапла еихшаны аргылареи рганахьала аилибамкаарақәа аҭыԥ рыман. Ахатәтәра аганахьала аԥсуа ган апозициа ӷәӷәазароуп, иҳәеит Аԥсны Ахада. На данный момент есть определённые расхождения в двух вариантах данного соглашения, и они, значит, в основном касаются именно этапности и вопросов, связанных с собственностью объектов, которые будут восстанавливаться. Представленный ранее проект соглашения российской стороной нами был проработан. В свою очередь, администрацией президента был разработан вариант абхазской стороны. На прошлой неделе у вас был представитель инвестора, который, в принципе, тоже принципиальных различий и принципиальных проблем нерешаемых не озвучил. Мы по вашему поручению договорились о следующем. До пятницы текущей недели наши юристы совместно с представителями Министерства экономики, совместно с представителями Минэкономразвития в рамках созданной рабочей группы в рабочем порядке согласовывают и представляют нам согласованный в рабочем значит, варианте проект соглашения. Как мы и договаривались. Вот есть наша версия, она должна быть юридически выверенная, она должна быть справедливая, она должна учитывать интерес инвестора и интерес нашей республики. Аизара еиҳарак аинвестициатә программақәа ирызкын. Аԥсны Ахада урҭ ахылаԥшра ӷәӷәа рыҭара аԥыза-министр инапы ианиҵеит. Убри инаҷыданы иазыӡбоуп мызк ахь знык Аҳәынҭқарра Ахада иусбарҭаҿы аинвестициатә сааҭ амҩаԥгара. Уи аҟны хәҭа-хәҭала иазааҭгылахоит аусқәа рымҩаԥысшьа. Уи алҵшәа аиӷьхаразы аинвесторцәа рхаҭақәагьы алахәхоит. Необходимо, чтобы этот вопрос был на контроле у правительства. Мы должны проводить единую политику по отношению к ним, оказывать им всемерную поддержку. В связи с этим мы должны иметь документы, которые отражают начало работ, графики выполнения работ, и в месяц один раз будем проводить совещание. Этот вопрос будет ставиться таким образом. Инвестиционный час. Будут на этих совещаниях присутствовать представители инвесторов, и в месяц раз у нас будет инвестиционный час, его проводить буду я, чтобы мы знали, как обстоят дела на каждом объекте. Если есть проблемы, которые связаны с невыполнением обязательств с абхазской стороны, чтобы мы были готовы к решению этих проблем. Если есть проблемы, связанные с тем, что обязательства не выполняет инвестор, чтобы мы его предупреждали. Инвестор по-хорошему должен чувствовать наши объятия и дыхание. У нас большой опыт, когда мы подписываем документы, отдаем объекты и десятилетиями не видим ни инвестора, никого. Двадцатилетиями. Уже будет четверть века, да? Скоро будет полвека, если так все будет продолжаться, все это будет стоять, зарастать бурьяном. Мы с вами так не договаривались. Договаривались по-другому. Поэтому на каких условиях они работают, как они выполняют свои обязательства, чем мы можем им помочь и что нужно сделать для того, чтобы все наши договоренности выполнялись в срок. 2022-2025 шықәсқәа рзы Аԥсны асоциал-економикатә ҿиаразы аиқәшаҳаҭра аратификациа иахысит Урыстәыла Аҳәынҭқарратә Думаҿы. Ари аҳәынҭқарратә программа Аԥсны аекономика ашьақәыргылареи ауааԥсыра рыԥсҭазаара аиӷьтәреи ирзырхоуп. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Фазлы Беи Аҩӡба онлайн режим аҳасабала имҩаԥысыз Алада Урыстәыла апарламенттә ассоциациа ахеилак аконференциа ихы алаирхәеит. Апарламенттә делегациақәа амшхәаԥштә инақәыршәаны азакәанԥҵаратә усуразы ргәаанагарақәа еибырҳәеит. Хазы иахәаԥшын Адыгатәылеи, Калмыкиеи, Ҟрыми, Ҟарачы-Черкесиеи, Краснодари, иара убас Ставропольтәи атәыла аҿацәқәа рзакәанԥҵарақәа раԥшьгарақәа. Мықә ақыҭа ԥасатәи ачаитә совнхара иалсуа амҩа акаҭран ақәҵаразы аусурақәа мҩаԥысуеит. Амҩа аиҭашьақәыргылара алыршан ареспублика аҿиара акомплекстә план аҳәаақәа ирҭагӡаны, уи иақәхарџьхоит 44 миллион мааҭ. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Мықәтәи ԥасатәи ачаитә совнхара Асовет Еидгыла ахаан акыр ибеиаз ақыҭанхамҩатә наплакқәа иреиуан. Асовнхара иарҳауаз ахашәалагьы маҷмызт. Араҟа ишьҭоу акаҭрантә мҩагьы шьҭаҵан усҟантәи асовнхара ахарџьқәа рыла. Аха аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзы аҭагылазаашьа шьаҭанкыла аҽаԥсахит. Имаҷхеит араҟа инхо ауааԥсыра рхыԥхьаӡарагьы. Уажәазы ари аҳаблаҿы инхоит 60 ҭӡы инарзынаԥшуа. Аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа зегьы араҟа амҩа аҭагылазаашьа акыр иуадаҩын, иара ԥхасҭа аҭан аибашьра анцоз аамҭазгьы. Ҭыԥ-ҭыԥла изныкымкәа амҩа еиҭашьақәдыргылахьан. Иара убасгьы араион ахадара ахарџьқәа рыла абӷанҷ ықәыԥсаны еиҟарартәхьан, аха уи азҵаара азыӡбомызт. Аамҭа кьаҿк иалагӡаны амҩа аӡы иаӡәӡәон, автомашьынала анысра акыр иуадаҩхон. Аԥсны аҿиара акомплекстә план аҳәаақәа ирҭагӡаны, араҟа акаҭрантә мҩа ашьҭаҵара иалагеит мчыбжьык аԥхьа. Иааидкыланы акапиталтә ремонт азырураны иҟоуп 8 километрак инарзынаԥшуа ақыҭамҩа. Акаҭрантә мҩа аҭбаара 4 метраки бжаки инаӡоит. Аиаша азыҳәан, ари гәырӷьара дуӡӡоуп, аибашьра ааилгеижьҭеи 29, 30 шықәса ҵыц егьагым, амҩа аҭагылазаашьа даара иҽеимызт, иԥхасҭан ақыҭақәа зегьы, нас изеиԥшроу проблемоуп иахьатәи еиҳа апроблема. Аха амҩа аныҟала, ашкол аныҟала, аӡы аныҟала, уи ԥсҭазаароуп, ҳәарада. Аиаша азыҳәан, араион администрациа иацхраауан, ахаҳә ықәрыԥсон, еиҵырхон, аха асҵәҟьа инвестпрограмма иҭагӡаны, ишыздыруа ала, хышықәса, ԥшьышықәса ҳазыԥшын ари апроект, иахацракны аԥара азоужьуп, 8 километрак инацны. Ҳәарас иаҭахузеи, ақыҭауаа рзыҳәан амҩа аиҭашьақәыргылара ҳамҭак иаҩызоуп ашықәс ҿыц аламҭалазы. Ари апроблема аӡбара дара рзы ихадаратәқәоу иреиуан. Избанзар, 8-километрак иҟоу амҩа машьынала анысра сааҭк еиҳаны иадхалон. Иара убасгьы амҩа аҭагылазаашьа ахьыбааԥсыз иахҟьаны лассы-лассы ибжьысуан ақыҭа ашколтә втобусгьы. Ицәгьан, даара ицәгьан. Уажәы кәаԥца уаҳа анысҭахым ауп, ҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит, идуӡӡан. Ари амҩа акыр ҵуан иҳамбеижьҭеи. Аныҟәара уадаҩын, акаамеҭ аиамақәа, амашьынақәа иԥҽуан, атәыла бгон, Ергифора ҳәа ҳныҟәон, шьапыла ҳцон, анахь ҳакәшан ҳцон, ача рзаагомызт, амагазин аусура цәгьан, зегь рыла ҳдыркьаҭеит. Ари ҳа ҳазыԥшуижьҭеи акраамҭа ҵуеит, 30 шықәса еибашьра ашьҭахь, абри, абра акирпичқәа ҭатәы, аха агравиа рҭаҳаԥс убри аԥсҭазаара цәгьа ҳаман, аиашазы. Иахьаԥхьа аԥсҭазаара шцо агәра ҳгеит, абри ақыҭагьы агәра ргоит, ҳаргьы агәра ҳгоит, аԥхьа зегь џьабаа зду абзиара азыҳәан ижәбо абри аҩыза ара аргыларақәа, амҩақәагьы Аԥсынра аԥхьа ҳцо, убри аҩыза аамҭа Анцәа иҟаиҵарц, Анцәагьы ҳиҳәоит. Амшқәа бзианы ицар, арҭ аусурақәа 20 мш ирылагӡан рхыркәшара азгәаҭоуп, уи азы акаҭран ықәызҵо рганахьала еиҵахара ыҟам. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Кавкази Анатолиеи, Ирани, иара убас Месопотамиеи рбызшәақәа ирызкыз жәларбжьаратәи аконференциа мҩаԥысит Париж. Ари аконференциа онлайн арежимала ихы алаирхәеит аԥсуа ҵарауаҩ, алингвист, афилологиатә наукақәа рдоктор Виачеслав Чыргба. Аинформациатә маҵзура Спутник ииҭаз аинтервиу аҿы Виачеслав Чыргба иазгәеиҭеит Америкатәи алингвисти иареи ражәахәқәа аԥсуа бызшәа ишазкыз. Егьырҭ ажәабжьқәа. Маҷ-маҷ ублаҿы иааиуеит Аԥсны аҳҭнықалақь аҽшаԥсахуа. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы Аҟәа аҩныҵҟа рҭыԥқәа ааныркылоит хкы-хкыла аҵиаақәа. Уажәнатә иубарҭоуп урҭ Аԥснытәи аҳауа ахьынӡарнаало. Ақалақь иаҵәарала иахьынӡарҩычоу аҭыԥантәи ауааԥсыра реиԥш иаҭаауа асасцәагьы рбарҭоуп. Аҟәа ақалақь ахадара аҿаԥхьа иқәгылоу адҵа хадақәа ируакуп аҳҭнықалақь ахаҿра арԥшӡара. Иааиԥмырҟьаӡакәа аусурақәа цоит. Анхарҭа-коммуналтә нхамҩа аусзуҩцәа имҩаԥырго аусурақәа ирылҵшәаны акырџьара ақалақь аҩныҵҟа ԥшшәылеи хкылеи еиуеиԥшым ашәҭқәа еиҭаҳауп. Акаҭран ҿыц ахьықәырҵаз мҩадуқәак рҿықәқәа рҿы аҵлақәа еиҭарҳаит. Ҳәарада, ақалақь арԥшӡара зныкала иузыӡбом. Ишырҳәо еиԥш, Москвагьы иаразнак идмыргылаӡеит. Аха хәыҷы-хәыҷла ауааԥсыра рыбла зыргәырӷьаша арҿыцрақәа есааира иаларгалоит. Уахьынаԥшы-ааԥшуа иубарҭоуп ақалақь апаркқәа рҿы есыҽны арыцқьаратә усурақәа шымҩаԥысуа. Ҳаҳҭнықалақь аԥшаҳәа акәзар, хыԥхьаӡара рацәала аԥсшьаҩцәеи аҭыԥантәи ауааԥсыреи зҭаауа, рыԥсы ахьыршьо ҭыԥуп. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр инаркны акаҳуажәырҭа «Пингвин» аҟынӡа апальма ҵлақәа еиҭарҳауеит. Иахьагьы аусурақәа цоит. 2019 шықәса рзыҳәан иааганы еиҭаҳаз апальмақәа, Вашингтониа ҳәа изышьҭоу, Аԥсуа драмтеатр аҟынӡа акәын иахьеиҭаҳаз. Убри аҭыԥ инаркны Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иусбарҭа аҟынӡа ибжьажьны иҟаз хаҳарҭәаарц азыҳәаны ақалақь ахадара иаархәеит 14 шьапы апальма Вашингтониа еиҭаҳҳаит. Горстройпроект инанагӡеит уи аусурақәа. Уажәы алашарақәа аҟаҵара иаҿуп, егьырҭ апальмақәа рҿы шыҟоу еиԥш. Ҳтәылаҟны иҟоуп еиуеиԥшым апальма ҵлақәа рыхкқәа, аха еиҳа ларҵәара амоуп Вашингтониа. Ари ахкы аклимат анаалар, иахәҭоу ахылаԥшра аҭазар, аура 10 метракгьы еиҳахоит. Ақалақь аҿы иуԥылоит урҭ иреиуоу апальмақәа, убри аҟынтә аклимат анаалоит, ирывагылақәо аҵлақәагьы бзианы ахылаԥшра рымазар, дара-дара еиԥырхагахаӡом. Иара убас ааигәа Аҳәынҭқарра Ахада иусбарҭа азааигәара ихҵаз ацҳа, аҭыԥантәи ауааԥсыра агәаҳәарақәа рыцҳа ҳәа изышьҭоу, акәша-мыкәша еиҭаҳан аашьапык аџьҵлақәа. Ишҳалшо ала ақалақь арԥшӡара ҳаҿуп. Хәыҷы-хәыҷла иаҳа-иаҳа иацаҳҵалоит, иара ианаамҭоу, аиҭаҳара аамҭа анааилак, еиҭах џьара ҳақалақьуаа рзыҳәан иҿыцу џьарак ҟаҳҵоит ҳәа ҳгәыӷуеит. Ақалақь арыцқьареи ариаҵәареи, уи иахьаҵанакуа аилыргарақәа рымҩаԥгара ари акоммуналтә маҵзура есҽнытәи русурахь иаҵанакуеит. Ауааԥсыра рганахьала иҟаҵоу еиҷаҳауа, ацқьара иацклаԥшуа иалагар, имҩаԥго аусқәа еиҳагьы иубарҭахоит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Арра спорт хәмарра аиааираҿы актәи аҭыԥ аанызкылаз Аҟәа иеизгоу акоманда алахәылацәа Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба идикылеит. Шәахәаԥш Аҟәа ақалақь ахадара апресс-маҵзура иазнархиаз анҵамҭа. Аҟәа еизгоу акоманда 10-тәи, 11-тәи аклассқәа рҵаҩцәа злахәыз 16-тәи арратә спорт хәмарра аиааираҿы актәи аҭыԥ ааныркылеит. Уи мҩаԥысуан октиабр 31 инаркны ноиабр 4-нӡа. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба акоманда алахәылацәеи азыҟаҵаҩцәа дырԥылеит, ҭабуп ҳәа реиҳәеит иаадырԥшыз алҵшәақәа рзы, иагьазгәеиҭеит риааира аҿар рзы ҿырԥштә бзианы ишыҟало. Арратә спорт хәмарра аиааираҿы ашкол хәыҷқәа Аԥсны араионқәа зегьы рҟынтә еицлабуан 13 рхарҭак рыла. Урҭ рахьынтә Аҟәа еизгоу акоманда фыџьара актәи аҭыԥ ааннакылеит, хынтә аҩбатәи аҭыԥ, знык ахԥатәи. Еизакны ахәмарра алҵшәақәа рыла аԥхьахә ҭыԥ ргеит. Ҳамҭас ироуз акубок Беслан Ешба изнаргеит, Аҟәа ақалақь ахадараҿы иҟазарц. Аҟәа ақалақь ахадара аҟынтә Беслан Ешба ашкол хәыҷқәа ҳамҭас ириҭеит аинралцәа Сергеи Дбари Сулҭан Сасналиеви рсахьа зну аԥсарқәа. Аҟәа ақалақь акоманда иалаз ашкол хәыҷқәа руҵшәа бзиақәа шьаҭас ирымоуп иара убас изыҟазҵоз рырҵаҩцәа рџьабаа. Беслан Ешба хаҭала урҭ ҭабуп ҳәа раиҳәеит. Аҟәа ахадара аҵарадырра аусбарҭа аспециалист хада Руслан Кәыҵниа иажәақәа рыла, сынтәатәи арратә спорт хәмарра аиааираҿы ирацәаҩын аӡӷабцәа. Аҟәатәи акомандаҿгьы иҟан хҩык: Евелина Ҳашԥҳа, Вероника Ҳагԥҳа, Амра Ҭарԥҳа. Аҟәатәи аинтернат ааӡамҭа Амра Ҭарԥҳа илҳәеит, дхәыҷы аахыс аспорт хәмаррақәа дшызҿлымҳау, лхы шалалырхәуа еиуеиԥшым аицлабрақәа. Сара схәыҷы нахыс аспорт бзиа збоит, уи азы ҳарҵаҩы аниҳәа схала сырхәыр сҭахын. Аграната аршәра сцәуадаҩын, аха исыршәит бзиа. Иарбан хкқәа рҿы аԥхьахә ахьыбгаз иаҳа зегь раасҭа ибықәҿиоз? 800 метрак аҩра, автомат аимхра еибыҭара. Арратә спорт хәмарра аиааира аицлабрақәа мҩаԥысуан Аҟәатәи алицеи-интернати атәылахьчара аминистрра иатәу абжьбатәи артиллеристтә полки рҿы. Ашкол хәыҷқәа рыбжьара ахәмарра еиҿкаан Аԥсны аҵарадырреи абызшәатә политика рзы аминистрра аԥшьгарала. Амра Амҷыԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аҟәа ақалақь ахадара апресс-маҵзура. Абҵарамза 24-25 рзы Аԥсуа драматә театр аҿы ахәаԥшцәа идырбахоит арежиссиор қәыԥш Бинар Ақаиба иқәыргыламҭа, италиатәи адраматург, актиор, арежиссиор Едуардо Де Филиппо итрагикомедиа «Ацилиндр». Ҩышықәса раԥхьа ари аспектакль аӡыргара мҩаԥган. Усҟан ароль хадақәа руак налыгӡон Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Роза Дбарԥҳа. Уажәтәи аиҭарбара Аԥсуа театр актриса Роза Дбарԥҳа лгәаларшәара иазкхоит. Едуардо де Филиппо ипиеса ала иқәыргылоу аспектакль «Цилиндр» аҿы арольқәа нарыгӡоит ааҩык актиорцәа. Дара ирҳәоит ари аспектакль ҳаамҭа ишақәшәо, аԥара ацәгьеи абзиеи шеибакапануа, убри иаан ауаҩра еиқәзырхо шмаҷу. Ҳара иҿыцу акгьы ааҳмыртӡеит. Уи адраматург ииҩыз уа, нас, иахьа ҳҭагылазаашьаҿы ҳааигәа-сигәа иҟоу аҭагылазаашьоуп. Иара хәыҷык иаҳа алаф аҵаҵаны дазнеит. Аҵакы ҵаулоуп. Ус уазнеиуазар, сзыҳәан, абри акомедиа ҳамҳәои, акомедиа уа адрамагьы ацуп. Абри апиесақәа зегьы шәрыԥхьар, адраматург комедиала дазныҟәоит, аха нас ахаркәшарахь даннеиуа, ма драмоуп, ма трагедиоуп иҟоу зегьы. Насгьы ара Роза Дбарԥҳа, ҳактриса, еицырдыруаз актриса, бзиа иаҳбоз, лыԥсаҭа бзиахааит, абас лыԥсҭазаара далҵын, абра лџьабаа адуп, убригьы лыхьӡ, лџьабаа ҳгәалашәоит, убригьы абри ааигәа иҟоу ҳаспектакль лара лыхьӡала абас актиорцәа убас иаҳӡбеит, иқәҳаргылоит ҳәа. Едуардо де Филиппи 1965 шықәса рзы ииҩыз ипиеса аҟны ахҭыс мҩаԥысуеит Италиа зегь реиҳа иӷару араион Неаполь аҟны. Уаҟа ҭаацәарак амамзаара иахҟьаны изыҩноу ауада ахәԥса амшәаразы амал шдырҳаша рхәыцит. Аҩсҭаара рыӡбеит, аха ахҭысқәа дара ишырыӡбаз акәымкәа, зынӡаск даҽакала имҩаԥысит. Раԥхьатәи аминуҭқәа инадыркны ахәаԥшҩы игәы иаанагар ҟалоит аспектакль комедиатә қәыргыламҭоуп ҳәа. Аха уи данагәыланахалалак еилкаахоит ақәыргыламҭа атема маҷк ҳзышьцылахьоу ишеиԥшым, иара акомедиа анаҩс атрагедиа ажанргьы шаанарԥшуа. Сара гәык-ԥсыкала сҩыдышшылеит. Уажәшьҭа иҟалозар гәык-ԥсыкала сҩыҟоит. Саушәашт! Ажәа наиҿоуп! Ажәа наиҿоуп! Аиха, аԥарақәа? Урҭ араҟа иҟоуп. Уажәшьҭа ара агәы умазар, ига. Ух, анцәа ҳаибан! Уахьымаан уцеит, уеилга! Рита, сыҟам! Арежиссиор иакәзар, аспектакль иагу иабзоу гәеиҭоит. Араҟа зегьы еицааиуазароуп: алашара, амузыка, актиорцәа рыбжьы, акы анеиҵаха, ишырҳәо еиԥш, ансамбль зыҟалом. Бенар Ақаҩба иҳәоит ари аспектакль иара идипломтә усумҭа шакәыз, режиссиорк иаҳасаб ала раԥхьаӡа ихы шԥишәаз. Аспектакль зҵакы ласу пиесак аҳасаб ала иалагозгьы, аҵыхәтәаны инҵәоит хшыҩдарала. Ақәыргыламҭа иахьатәи аамҭа иақәҿнаҭуеит. Аперсонажцәа рҿаԥхьа иқәгылоит азҵаара, минуҭк ала ауадаҩрақәа зегьы зыӡбо аҟәрышь, мамзаргьы аҭаацәаратә еизыҟазаашьақәа реиқәырхара. Аха аҭагылазаашьа егьа ицәгьахозаргьы, агыгшәыгра аҟынӡа ухы наумгароуп, ауаҩы дшуаҩу даанхозароуп, рҳәоит артистцәа. Аԥара ауаа ианрыҭо, ианаухуа, урҭ иааухәарц азыҳәан ибеиамзароуп, ирыцҳақәазароуп. Ауаҩы данрыцҳауа, амла данакуа, арахь ибеиоу данибо, нас аԥара аниуҭалакгьы, ари апроблема, нас, ари апроблема еснагь иҟан, иҟазаауеит. Агьыс, нас, агьыс сара исхәмаруа ароль абри ацилиндр, усҟан абри ацилиндр ԥхьанцәыҵ ачынуаа иныҟәырмгоз убри ала, уажәы арҭ аџьыԥқәа рылоуми, ҽа зегьы, амч рзаадырԥшуа ачиновникцәа аџьыԥқәа рыла. Усҟан ацилиндр зхаз, аҵара змаз, ачын ду змаз акәын. Убас иҽырзажәны, егьины, нас иҽырҟәышны ауаа данрацәажәалак, ну, ауаа жьаны урыҵаӷьычларц азыҳәан, урыҵаӷьычырц азыҳәан, нас иршәарц убри ихы иархәан, егьин рыцҳа, зҵаарақәа ԥыҭк рыӡбеит арыцҳара, амла иакуан, ауада иҩнан, абыжә, абыжә, абыжә ҳазҿу. Даара иҳәо рацәоуп, сара исхәмаруа ароль уи нас, ишԥабасҳәари, сыззимариаҵәҟьаӡам. Акы, уи, Италиаа дареи ҳареи ҳаизааигәоуп, ҳаизааигәоуп аизааигәаразы, аха абри асахьа ааркырала исзыҟамҵақәа даара ирацәоушәа сгәы иабоит, аха уи нас ахәаԥшцәа ишрыдыркыло аабап. Аспектакль «Цилиндр» аиҭарбара мҩаԥгахоит аԥҵарамза 24, 25 рзы. Уи иахәаԥшырц зҭаху абилеҭқәа рзы атеатр акасса шәыдҵааларц шәылшоит. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәыхиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ацәыргақәҵатә зал аҿы иаатит Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла иалоу Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аҟазара афакультет адекан Нугзар Лагәуа иусумҭақәа рцәыргақәҵа. Ахәаԥшцәа рзы аҩ-залк рҿы ицәырган иаԥҵамҭақәа, искульптурақәа. Аусумҭақәа реиҳарак аҵыхәтәантәи ҩба-хԥа шықәса рзы автор инапы иҵыҵыз роуп, уаанӡа урҭ џьаргьы ицәыргамызт. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа ацәыргақәҵатә зал аҿынтә иҟарҵаз анҵамҭа. Ацәыргақәҵа аартуп, Нугзар Логәуа ҳнеигоит азал маҷ ашҟа. Ара ыҟоуп иара ишиҳәаз ала, аԥсуа милаҭ ҟазара аԥеиԥш аазырԥшуа аусумҭақәа ахьцәырго. Абарҭ зегьы сара сҵаҩцәа роуп. Аԥсны аҵәыханҵа аганахьала иазыҟарҵогьы уи реиҳау аҵараиурҭаҿ иҟаӡамызт. Убри аҟынтәи Олег Алексеи-иԥа ибзоурала абри хҳартлеит. Ԥышәарак аҳасабала игәаҳҭар ҳҭаххеит. Акурс 13-ҩык ҳадаҳкылеит, р-13-ҩыкгьы еилшәара рықәӡамкәа, иахьа абра рцәыргақәҵа жәбоит. Сынтәа адипломтә шықәсуп, адиплом ахыркәшарахь иҟоуп. Даара сгәы иаанагоит, азыҟаҵара бзиа змоу, аҩаӡара ҳаракырала аус зуа, ихәыцуа, ҿарацәаны, аҿыханҵаҩцәаны абас иааҳалагылоит. Ари ацәыргақәҵа Нугзар Логәуа ииубилеитә рыцхә иадҳәалоуп ҳәа иԥхьаӡоуп, аха иара ихаҭа изы зыӡбахә имоу аҿыханҵа афакультет астудентцәа раԥхьатәи ршьаҿоуп ҳәа иазиԥхьаӡоит. Аԥсуа цәа ахаҵаны, аха ҳаамҭазтәи аилкаарақәеи аԥсҭазаара аган рацәақәеи ирықәшәо абаҩхатәра змоу аҿар рааӡара иара изы акыр зҵазкуа усуп. Аҵыхәтәантәи хәышықәса инапы злакугьы иароуп. Ҳара аԥсуаа ҳхатәы традициақәа ҳамоуп. Абри адунеитә ҟазара иадкылан ҳара ҳхатәы традициақәагьы агәылаҳҵалароуп. Уи аԥшшәаҿы, уи аформаҿы, уи аҵакы аҟынтә. Абри зегьы анеилоуҵалак, нас иаԥсуа ҟазарамхар уӡом иара. Аха убри аамҭазгьы адунеитә ҟазара иашьашәалан иҟалароуп. Насгьы ус исҭахуп сара, ирласны аамҭа кьаҿла уҳәар ауазар, аинформациа роурц абри, даргьы ҟазацәаны иҟаларц азыҳәан. Ус аамҭа рацәаны игоу егьиуа иахьатәи аамҭа иақәшәаӡом аритм. Иахьатәи аритмқәа злацоу ус иоуп, аамҭа ццакны ицоит цәгьала. Ишҿарацәоу уажәшьҭа ишәымбаӡо, шаҟа ихатәрақәа ицәырҵыз. Дзеиԥшроузеи Нугзар Жьычақәа-иԥа астудентцәеи иареи русеицураҿы? Еиқәшәома рбызшәа, рхәыцшьақәа? Уи аҭак унаҭоит асахьаҭыхҩы ҿарацәа русумҭақәа уанрыхәаԥшлак. Иаразнак улаԥш иҵашәоит егьырҭ асахьаҭыхыҩцәа рҟазара иаламҩашьо Нугзар Логәуа исахьақәа ирызҷыдоу ашәыгақәа рыԥшшәы, астиль, акомпозициа. Уи иаҳәо акоуп, иҭбаауп реилибакаара, имариоуп рбызшәа. Убри аан аҿар ирзынхоит рхатәы ҟазшьа. Ҳәарада, иара усгьы рҳәалоит, даара ҳаиԥшуп ҳәа, иара иаԥхьатәи данҿаз, данқәыԥшыз иалагамҭа сусумҭақәа иреиԥшуп рҳәоит. Саргьы изӡаӡом, избанзар, схыԥшылан акәым, аха схазы исҭахқәоу алкаақәа ҟаҵаны, сара сус иацсырхыраауеит ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳзыҿцәажәоз астудентцәа еицҿакны ирҳәоит Нугзар Ҷыҷақәа-иԥа аҟазара агьама дзыркыз, амҩа дзырбо дышреиуоу. Асахьаҭыхыҩцәа нагацәа ракәзар, ирҳәоит иара есқьынгьы аҿыц дшашьҭоу, аҭбаареи аҵаулареи раарԥшра шилшо. Иусумҭақәа уанрыхәаԥшлак, угәаҟын иаанхо аформақәа рацәоуп. Ишыжәбаз еиԥш, арҭ аформақәа аҩычарахь иимгаӡакәан, мамзаргьы аҿыханҵахь иимгаӡакәан, зны-зынла абри аппликациа еиԥшуп, аха џьара-џьара, џьара-џьара рыцҳашьарак ааузцәырнагома уҳәо иҟоуп, даҽаџьара абри аформақәа иҟоу, угәы абри адинамика иаадырԥшуа, угәы ааҭдыргәырӷьома, мчык унаҭома ҳәа иҟоуп. Шамахамзар, зехьынџьара абзиабара дазааигәоуп. Абзиабара уажә иаҳҳәап, абри академически ҳәа анырҳәоит аҿыханҵаҿы, уахь иигар, абри хәыҷык авульгаризм ахь ианагар ҟалоит азыҳәан, асхемахь диасит, аппликациахь диасит, агеометртә формақәа рыла абри агәаҭаххара, ацәаныррақәа убри ала иаасырԥшуеит ҳәа даҿуп. Ииашаҵәҟьан, иарбан сахьазаалак иунаҭоит иҷыдоу агәалаҟазаара, ахәыцрақәа ургәыладырхалоит. Ацәыргақәҵа аҭаҩцәа араҟа ицәыргаз иарбан маҭәарзаалакгьы аинтерес кны иахәаԥшуан. Иҳәатәуп Нугзар Логәуа инапы ишыҵаҵаз Аԥсны араионқәа рҿы иуԥыло амемориалтә баҟақәа. Ацәыргақәҵа аартраҿы иқәгыланы ицәажәоз изныкымкәа иазгәарҭеит Нугзар Логәуа ган рацәала аҟазара злоу шиакәу. Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет аректор Алеко Гәарамиа еизаз ирзеиҭеиҳәеит Нугзар Логәуа иареи анеибадырыз Аԥсны араионқәа рҿы асахьаҭыхратә школқәа анеиҿикаауаз аамҭақәа рзы шакәу. Иазгәеиҭеит ауниверситет аҿы иаԥҵоу аҟазара афакультет аҿы иара деканс иҟаҵарагьы машәыршақәа ишыҟамлаз. Иҟазара иахаҵгылоу даара ирацәоуп ҳәа азгәеиҭеит Алеко Гәарамиа. Иҳәатәуп арҿиаҩы иусумҭақәа Аԥсны амилаҭ галереиа анаҩсгьы ишҭаҵәаху Урыстәылатәи, Америкатәи, Италиатәи, Иапониатәи, Ҭырқәтәылатәи уҳәа хаҭалатәи аҵәахырҭақәа жәпакы рҿгьы. Аԥсны акультура аминистр Даур Ақаҩба иазгәеиҭеит ари ацәыргақәҵа амилаҭ ҟазара аҩаӡара шарҳарақәа. Иқәгыланы ицәажәоз асахьаҭыхыҩцәа ракәзар, изныкымкәа иазгәарҭон ихатә стиль аҟазаареи ихы иаирхәо аформақәа ишҷыдоу, жәаҳәарада агәахәарала иазгәарҭон аҿар аус ахьрыдиуло, уи азы ихы-игәы шаарҭо. Нугзар Логәуа иусумҭақәа ииашаҵәҟьаны унарыдыххылан узхәаԥшыша ракәым. Урҭ еилкаатәуп, хәыцрала иргәылалатәуп. Ауаҩы дааҭгылароуп изцәырҵыз ацәанырра еиликаарц азы, ишдыру еиԥш, ауаҩы аусумҭа дархәыцзар, ақәҿиароуп. Нугзар Логуа ицәыригаз иусумҭақәа рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп аграфика анаҩсгьы аҽыханҵагьы. Иуԥылоит Афон Ҿыци Ҷлоуи рпеизажқәа, игәцаракит Нарҭаа репос атемагьы. Нугзар Логуа зегь раасҭа дызхыҽхәо акәны иҟоуп иара иҵаҩцәа раԥҵамҭақәа. Асида Малиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, абҵарамза 23 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуп, уахынлеи ашьыжьи маҷк ақәа алеира алшоит. Уахынла 8 - 13, аҽынла 13 - 18 градус иԥхарроуп, амшын аӡы аҟәандара 16 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.